Meraba, selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün programmasını seyir etesiñiz ve kelecek yarım saat sizlerle beraber men, men, Gülsüm Halilova olacağım ve, demek, biz kelecek yarım saat devamında Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen eñ aktual, eñ taze ve eñ müim meselelerni muzakere etmege planlaştırdıq. Onıñ içün azır olsañız, keliñiz beraber başlayıq. BMT Baş Assambleyası Qırım boyunca rezolütsiya qabul etti. TGK deñişüv boyunca eñ dört añlaşmalarnı yerine ketirmedi. Qırım siyasiy mabüslerini destek etmek içün platforma teşkil etildi. Bu aqta bugün yayınımızda. Studiyamıznıñ musafiri, milliy qırımtatar milliy areketiniñ veteranı, iştirakçisi Sinaver bey Kadırov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? İyi, Allağa şükür, yavaş. Bizde yavaş-yavaş, Rusiyede ise Putin press-konferentsiya keçire ve demek bu press-konferentsiyada meraqlı böyle bir şeyler ayttı ve hususan Qırım meselesini de aytıp keçti ve keliñiz diñleyik ne ayttı o Qırım boyunca. İskonno russkiye territoriyi. Rusiye territoriyası evel-ezelden Ukrainağa alâqası olmayıp. Bütün Qara deñiz yalısı, ğarbiy topraqlar ise Rusiyeniñ. Olar Ukrainağa deşetli izaatnen Ukraina proletariatınıñ faziy yükselmesi berildi. Çünki Ukraina hocalıq territoriyası edi, bu ise köylülerniñ bölüngen burjuaz temsilcisi olaraq sayıla edi. Onı bir çoq devletler raskulaçivaniye etti. Bu acayip qarar, bu Vladimir İliç Lenin devlet akimiyetiniñ mirası. İşte, Qırımnıñ evel-ezelden Rusiyege ait olğanını, böyle adiy sözlernen aytqanını çevirecek olsaq, Qırımnıñ evel-ezelden Rusiyege ait olğanını bildirdi Rusiye prezidenti Vladimir Putin. Nasıl izatlarsıñız bu sözlerni? Bu kimge bu sözler aytıldı şimdi, men añlamadım. Ukrainağa aytıldı ve asılında Endi çoqtan bu meselelerni köteremiz ve ekseriyetnen oğa qarşılıq olğan delilni neçündir Ukraina köstermey. O, asılında evel-ezelden kimin topraqları olğanını o da aytmayıp susıp tura. Qırım hanlığını aytasız. Asılında qırımtatar halqına ait olğan topraqlar aqqında. Mında tek Qırım hanlığı devri degil de, asılında qırımtatar halqınıñ halqına ait olğan topraqlar. Onı Rusiyeni ketirgen delillerine qarşı Ukrainanıñ aqqı bar tarihnı seslendirmege ve lâkin neçündir yapmay. Biz ile şimdi İlmi ağa Umerov bağlandı, Milliy Meclis reis muavini. İlmi ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. İlmi ağa, demek biz şimdi Sinaver ağanen bu studiyada oturıp, bu Vladimir Putinniñ press-konferentsiyasında aytqan bazı bir sözlerini muzakere etemiz ki, onıñ bildirgenine köre, Qırım evel-ezelden Rusiye territoriyalarına ait edi. İşte, onı bir vaqıtlar, işte, Ukrainağa hocalıq meselesini böyle yükseltmek içün bergen ekenler, dep bildirdi prezident Vladimir Putin. Siziñ tüşünceñizge köre, aslında bu onıñ sözlerini nasıl añlamaq kerek ve siziñce, bu aytqanları kimge daa çoq aytıla? O, birinciden aytıla Rusiyada Putinniñ tarafdarlarına. Putin birinci kere degil ele sözler aytqanı, sakralno russkaya zemlâ, traditsionno russkaya zemlâ, çoq ayta edi o sözlerin, amma dünya onı tarafdarı degil. Çoqluqnen em Genassambleya OON rezolütsiyası qabul etildi, em bundan evel bir qaç tane aynı bele tekstnen rezolütsiyalar qabul etilgen edi. E. Dünya onı tarafında degil. Yani siziñ tüşünceñizge köre, o, bu alınğan rezolütsiyağa böyle, bilmeyim, açuvlanıpmı, qızıpmı, daa bir kere, işte, Qırım meselesi boyunca böyle pozitsiyasını ilân etti ya da ne? Onıñ logikasını añlamaq qıyın. Amma biz öz işimizni devam etmek kerekmiz. Ukrainanen çalışmaq kerek, Ukrainada da añlamağan adamlar çoq, siyasetçiler çoq. Ukraina öz fikirini yürsetmek kerek, partnörlarnen, başqa devletniñ yolbaşçılarınen ve halqara teşkilâtlarnen çalışqanda bu fikirni Qırım Ukraina toprağı, Qırım. qırımtatarlarnıñ toprağı ve Qırımda qırımtatarlarnıñ devletçiligi olmaq kerek degen fikirlerini yürsetmek borclu. Ukraina yapmasa bunı, başqa kim yapacaq? İşte, siz bu Birleşken Milletlerniñ Generaliyası, Baş Assambleyası qabul etken rezolütsiyası aqqında endi bir qaç söz aytıp keçtiñiz. Men bu meselede biraz tafsilâtlıca toqtamaq ister edim ve onı da laf etmege isteyim. İlmi ağa, siz Soñdurmeñiz bağıñıznı, biz studiyanen ve siznen bir şekilde laf etmege şimdi tırışacaqmız. Keliñiz, eñ baştan baqayıq, demek, bu rezolütsiyada nasıl talaplar Rusiyege qarşı yazıldı ve seslendirile, soñra subetimizni devam eteyik. Yahşı. Rusiye Federatsiyasından Qırımda anda ealini yerleştirmek ve mecburen şekilde köçürmek vastasınen demografik vaziyetni deñiştirmemege talap etemiz. Terrorizmde qabaatlanıp, kütleviy şekilde faallerniñ, hususan Qırım birdemligi teşkilâtı azalarınıñ tutulmasını takbih etemiz. Rusiye ordusına devam etken çağıruvnı ve barmağa red etkenlerge qarşı açılğan cinaiy davalarnı takbih etemiz. Tezden özleriniñ fikirlerini ifade etken ve bu sebepten taqip etilgen insanlarnıñ azat etilmesini, qanunsızca tutulğan episi Ukraina vatandaşları azat etilmesini talap etemiz. İşte, Sinaver ağa, ya siz nasıl tüşünesiz, bu rezolütsiya qabul etildi, demek, anda 23 devlet qarşı çıqtı, 65-i qol tuttı, 71-i, ğaliba, sükünetni saqladı. Bu biz içün yahşı böyle signalmı ya da yoq? Yoq, asılında bu Qırım meselesi susturılmay turıp, qayta-qayta rezolütsiyalar qabul etilgenini, ebet, o yahşı. Ne içün degende, Bu beşinci endi rezolütsiya o. Ne de olsa, er alda, er alda o güzel. Ne içün degende, siz baqıñ, men bellesem, endi Karabahnı azçıq unuttılar, e? Karabahtan ğayrı daa başqa Azerbaycan topraqlarını basıp aldılar, kene de olarnı unuttılar. Onıñ içün aytam, bu taraftan, ebet, bayağı iş yapıla ve neticeleri yahşı yaramay biz körip turamız. Ve olarnıñ neticesinde, bu sanktsiyalar, bu rezolütsiyalarnıñ neticesinde, ebet, o sanktsiyalar devam ettirilmekte. Velâkin men başqa şeyni isterdim. Endi rezolütsiyada ayrı şahıslarğa nisbeten olğan, bu insan aqları degende, bu şahısnen bağlı. Amma endi toplulıq aqqında laf kirsetilmek kerek, tamır halq aqqında. Bu mesele öyle qolaylıqnen keçmez, çünki dünyada bu tamır halqlar degen meselede biraz farqlaşa. Bu meselede Amerika da çoq qoşulmağa sevmey, çünki onıñ özünde o problemler bar. Ve lâkin men bellesem, Bu, bu, bu yönelişte işni yapmaq kerek. Çünki Amerikanıñ özünde de bar tamır halqlar, kim devletnen yahşı munasebette olğan olğan soyları, Men şunı qayd etmege isteyim, menim qulağıma aytqanlarına köre, demek, Rusiyeniñ paytahtı Moskva şeerinde FSB idareciligi yanında eylemler keçirile eken, anda bildirgenlerine köre, endi Bir qaç insan yaralandı. Malümatlarımız olsa, biz bunı köstermege tırışacaqmız şimdi canlı yayında. İlmi ağa, eşitesizmi meni? Eşitem. İlmi ağa, işte bu rezolütsiya meselesine qaytsaq, siziñ tüşünceñizge köre, çünki talaplarnı da biz beraber şimdi diñledik, eşittik, ne yapmaq kerek ki, Rusiyeni bu talaplarnı yerine ketirmege mecbur eteyik? Şimdigece alıp barılğan işni devam etmek kerek, küçlendirmek kerek, sanktsion, sanktsionnıy politikanı küçlendirmek kerek ve başqa basqılar, er bir taraftan basqı yapmaq kerek Rusiyağa. Onı devam etmek kerek. Ve onen beraber Ukraina öz pozitsiyasını iç bir vaqıt unutmamaq kerek. Misal içün, Normandiya körüşüvinde Zelenskıy, Men kene qayd etmege isteyim, özüni doğru alıp barmadı. Çoq ğayıp etti. Bunı analiz yapıp, çaresini tapqanı qadar doğurtmaq borclu. Ya mına siz ayttıñız ki, yapqan faaliyetlerimizni devam ettirmek kerekmiz, Rusiye Federatsiyası bu seslendirilgen talaplarnı yerine ketirsin dep, lâkin bu kibi yapqan faaliyet endi altıncı yıl aman-aman devam ete, lâkin kene de Rusiye bularğa pek qulaq asmay kibi de kele. Belki de aksine, böyle bir daa radikal areketlerni yapmaq kerek ya da ne? Misal olaraq, Ne içün qırımtatarlar BMT teşkilâtı, yani Birleşken Milletler Teşkilâtı yanında bir eylem, bir aktsiya teşkil etmeyler talaplarnen ya da bu faydalı olmaz tüşünesiz? Şimdi öyle zaman aktsiyalar çoq faydalı olmay. Çünki bütün dünyada qan töküle ve addiy aktsiyalar, bir qaç adam çıqsa, çoq qulaq asılmay. İlmi ağa, İlmi ağa, bağışlarsız, men, bağışlarsız, sözüñizni keseyim, çünki şimdi mana qulağıma aytqanlarına köre, Moskvanıñ ortasında FSB ateş açqan, Lubânka civarlarında ateş açqan ve atta biz şimdi videonı köre bilemiz ve men rica etecek rejissörlarımızdan köstermege. Demek, men şimdi açqan haberlerge köre, böyle haber peyda olğan, Lubânkada FSB binası idareciligi yanında belli olmağan insan Kalaşnikova avtomatından ateş açqan o yerde, malümatlarğa, soñki malümatlarğa köre, demek, eki insan elâk oldı. FSBniñ qayd etkenine köre, bu ateş açqan insannı endi Sanki dersiñ, tutqanlar ve onıñ kim olğanını şimdi taqiqatçılar belgilemege tırışa. Mına bu mesele aslında FSB idareciligi yanında böyle bir eylem, böyle bir aktsiya, belki de bu bir narazılıq aktsiyası ola bilemi ya da ne, insanlarnı belki endi aqiqaten de FSBniñ yapqan faaliyetleri ve bezdirdi dep aytmağa mümkün, böyle bir radikal areketlerni yapalar. Qıyın sual, çünki buña cevabını bermek şimdi olmaz. O, çeşit çeşit türlü sebeplerinden ola bile. Mıtlaq aktsiya şekil aktsiyanen bağlamağa tüşmey onı. Kimerde bir insan qaysı bir hastalığınıñ neticesinde de ola bile öyle şey. Ya da men bilmeyim, qaysı bir vaziyetke qalıp turıp. İşte, er alda, böyle qolaylıqnen bu meseleni men bellesem şimdi, onı biraz keççe aydınlanır, amma şimdi men bellesem, onı aytma tüşmey. İlmi ağa, ya siz nasıl tüşünesiz, ne içün bir qaç insan FSB idareciligine ve binasına ve andaki civarında olğan insanlarğa ateş açmağa başladı? Bunı nasıl izaatlarsız bu haberni? Çoq fikir ola bile. Bir kereden, birinci kere körgenden qıyın bir şey aytmağa. Em hasta insanlar ola bile, devlet tarafından postanovka ola bile. Keliñiz, baqayıq beraberlikte anda ne ola şimdi. İşte, İlmi ağa, Sinaver ağa, köremiz ki, Moskvanıñ merkezinde olğan şimdiki bu Bu areketlerni, umumen alğanda, aslında bu kibi areketler siziñ tüşünceñizge köre, çünki çoqusı aytalar da, e, Moskvada olsun, başqa yerlerde insanlar endi yapılğan bu siyasetke dayanıp olamay. Bu bunen bağlımı? Bilesiz, mında İlmiyniñ aytqan fikirine de qoşulmaq mümkün. Bu devlet tarafından olğan provokatsiya da ola bile. Biz bilmeyim, olar şimdi közde tutulğan, ne közde tutalar. Bu, böyle bir provokatsiyanıñ neticesinde iç siyasetni de sıqlaştıra bileler. Niçün degende, men bellesem, bu sanktsiyalarnıñ tesiri. Duyuladır, velâkin olar özüni duydurmağa, duydurtmamağa, duydurtmağandayın alıp barmağa tırışalar. Ve, ebet, er şey ola bile. Amma biz köremiz ki, siz ayttıñız ki, bu provokatsiya ola bile dep, özüniñ uquq qorçalayıcıları tarafından ya da başqa başqa insanlar tarafından, ya aslında biz kördik ki, Rusiyede bu böyle tecribeli bir faaliyetleri, doqsanıncı seneleri olsun, e, bu Çeçenistan cenkinden soñra, o vaqıtta olsun mektepte yapılğan provokatsiyalar, soñra hastahanede, soñra kinoteatrde. Yani bu FSBniñ on yıllarca yapqan bir areketimi ve ne içün demek şimdi bu kibi ola bile? Men şimdi eger de, eger de bu bu provokatsiya dep toqtalsaq, demek beklemek kerekmiz, Rusiyeniñ içerisinde siyaset daa sıqlaştırılacaq. İnsan aqları daa beter, insan aqları meselesinde daa beter vaziyet ağırlaşacaq. Onıñ içün mında tek Qırım degil de, umumen Rusiyeni şimdi köz ögüne almaq kerekmiz. Çünki aytalar ki, mına, er kesten sorağanda, ya Qırım nasıl azat etile bile degen sualine insanlar ekseriyetnen işte Rusiyede bir inqilâp olsa ya da Rusiyede cemaat devrim, devlet devrimi olsa, işte cemaat çıqıp endi böyle şekilde narazılığını bildirse, ola bile. Siziñ tüşünceñizge kelgende, aqiqaten de ola bilemi ruslarnıñ o qadar Cesareti buna barmı? Bilesizmi, bu Rusiyeni, soñra sovet devriniñ tarihini köz ögüne alsaq, ekseriyetnen qaysı bir deñişmeler, deñişmeler neniñ neticesinde olğanını közden keçirsek, ekseriyetnen bu tıştan olğan basqınıñ neticesinde ola edi. Keliñiz, daa bir kere baqayıq. Taze, taze bir videonı azırlağan bizim muarrirlerimiz, aqiqaten de Moskvanıñ merkeziy soqaqlarından biri, hususan Kuznetsovıy, Kuznetskiy most, o köpürde olıp keçken adiselerden yañı bir taze videonı azırlağan bizim muarrirlerimiz, keliñiz baqayıq. İşte, soñki haberler bundan ibaret. Aslında, Rusiye kütleviy informatsion vastalarınıñ bildirgen haberlerine köre böyle aytıla, rus tilinde oqumaq isteyim sizler içün, Moskve proizoşla strelba v rayone ulitsı Kuznetskiy most, pişet telegram-kanal Baza. Po informatsiya kanala, neizvestnıy otkrıl ogon iz avtomatiçeskogo orujiya. V rayone Lubânki na ploşadi Vorovskogo neizvestnıy otkrıl, a imenno iz avtomata Kalaşnikova strelbu, ob etom uje podtverdili RBK istoçniki v GU MVD Moskvı. Po slovam odnogo iz sobesednikov, pri strelbe est pogibşiy, drugoy utverždaet, çto çeloveka ranili. İnformatsiyu o strelbe takje podtverždaet telegram-kanal Podъем. Slышna strelba i kriki lüdey s ulitsy zagnali v zdaniye, tsitiruet kanal slova oçevидца. Na videozapisях, kotorıye poyavilis v telegram-kanalах i sotssetях, vidno, kak v storonu zdaniya FSB, raspolojennogo vblizi otdeleniya politsii, begut voorujennıye lüdi. Na zapisях slышны vıstrelы i zvuk sirena. Sotrudniki politsii zagonâyut lüdey, nahodâşçihsâ na ploşçadi u ştab-kvartirı spetslujbı na stantsiyu metro. Na prilegayuşih k zdanию FSB ulitsah prekratilos uje dvijeniye. Tsentr organizatsii dorojnogo dvijeniya soobşçayet, çto. Dvijeniye v etom rayone perekrıto. Dvijeniye v rayone Bolşoy Lubânki perekrıto, vıbirayte puti obyezda, govoritsa v soobşeniyi. Ve işte biz zaten bu videonı köremiz. Aslında siziñ tüşünceñizge köre, demek şimdi böyle ateş açıla, onıñ arefesinde ise Putin press-konferentsiya bere. Bağlı ola bilemi? Onıñ neticesi ola bile. Neticesi derken? Onıñ içün aytam da, biraz onı şimdi ne aytsaq da, yalan olıp çıqacaq, ne içün degende, çoqça informatsiya kerek. Velâkin böyle, eger kimdir, kimdir, men bilmeyim, bu şekilde özüni tanıttırmağa istegen olsa, men bellesem, o biraz kelişmegen şekil. Çünki öyle soy aktsiyalarğa dünya qol tutmaz. Yani bu ya kriminal ola bile, hastalıq ya da provokatsiya, üçten biri. Aqiqaten de, yaşap baqap körermiz ne olacaq ve daa bu meseleni muzakere etermiz. Biz ise işte o küçük pencerelerde köstermege devam etecekmiz Moskvanıñ merkeziy soqaqlarında ne olğanını ve sizlerni haberdar etecekmiz, elbette ki, sayğılı teleseyirciler. Men ise Kelecek meselege ve haberlerge keçmege ister edim. OBSYede Ukrainanıñ mahsus temsilcisi Martin Saydik, arbiyler ve esirler deñişüvi boyunca añlaşmağanlarını, taraflarnıñ añlaşmağanlarını bildirdi ve bu mesele esasında onıñ aytqanlarına keliñiz baqayıq ve soñra subetimizni devam eteyik. Taraflar esirler deñişüvi suallerini muzakere etti. Böyleliknen biz Parijdeki añlaşmalarnı yerine ketirmege tırışamız. Daa bu añlaşmalarnı yerine ketirmek içün adımlar yapmaq kerek olacaq. Ne içün siziñ tüşünceñizge köre añlaşıp olamadılar? Çünki Normand sammitinde, hatırlağanımızğa köre, añlaştılar, yañı yılğa qadar esirler deñişüvi olacaq dep. Şimdi ise böyle haberlerni eşitemiz. Amma anda aydınlandı da böyle bir mesele, episi, bütün esirler bütünge degil de, belli olunğanlar ve kene de olar, olarnı üçke böldüler, bu Donetsk, Luganskide tutulğan soyları ve soñra Rusiyede ve Qırımda. Eñ soñuna Qırımğa, eger barıp çıqsa. Amma men bellesem, şimdi bu deñişmeñ biraz toqtatılğan meselesi bu Donetsk ve Lugansk statusınen bağlı olğan, men bellesem, bu meselenen. Şimdi o taraf ep sıqarlaştırmağa tırışa de, Ukraina tarafından alınğan qararlarına köre iş iş tutacaqlar, menimce. Prezident Zelenskıynıñ vade etkenine köre, demek, üç, dört aydan soñra kene Normand toplaşuvı olsa, olar anda endi Qırım siyasiy mabüslerini muzakere etecekler eken, dep ayttı prezident Zelenskıy. Siziñ tüşünceñizge köre, aqiqaten de muzakere etilecekmi Qırım meselesi? Qırım mabusleri, olarnı azat eteceklermi? Dört ay müddetni Zelenskıy ayttı. Amma Putin aytmadı, o müddetni köstermedi. Ve başqaları da, menimce, aytmadı. Yani sizce bu Zelenskıy uydurdımı? İşte, o öz istegin o ayta, amma meseleni çezilmesi onıñ elinde degil. Onıñ içün men bellesem, men bellesem, biz daa yaqın vaqıtte, aynı zaman bu yañı yıldan soñra, kelecek yılnıñ başında çoq şeyler körerik. Niçün degende, mında gaz añlaşması nasıl, ne şekilde bite, ne alda olacaq ve ahır soñu neticesi nasıl olacaq. Men bellesem, mında çoq daa yañılıqlarnı eşiterik. Ya eger misal olaraq bu Putinniñ qolunda olsa, çünki biz bilemiz ki, keçenlerde Erdoğan da Putinnen laf etti ve aytılğanına köre, Erdoğan Putinnen laf etkeni vaqıt qırımtatar siyasiy mabusleri meselesini de muzakere etken. Yani siziñ tüşünceñizge köre, bu haber siyasiy mabuslerniñ qorantalarında bir ümüt peyda olmasına sebepçi ola bilecekmi, olamı ya da yoq? Baqıñ, Erdoğan Putinnen laf etkende, men bellesem, ekseriyetnen bu Qırımdaki siyasiy mabüsler aqqında laf yürsetilgendir. O laf qoşumça ola bile, yani bu Normand ekinci, aytayıq, bölümi. İşte, ne aytayım, kene de Putin, Putin Erdoğanğıñ, Erdoğanğa yardımcı olaraq, çünki mına bu S 400-niñ şimdi meselesi, bu Amerikanen Türkiyeniñ arasında olğan kerginlikniñ neticesinde bir de bir Erdoğanğa bir yengillik yapayım dep adım yapacaq olsa, kene de men bellesem, bu Donetsk, Luganskiden ögne olmaz, men bellesem. Mına siyasiy mabüsler meselesini muzakere ettik de, keliñiz andan devam eteyik, çünki Qırımsos vatandaşlıq teşkilâtlarından teşkilâtı böyle siyasiy mabüslerge destek aktsiyası aqqında ilân etti, aslında böyle bir kampaniyanı atta ilân etken. Demek, keliñiz diñleyik, Qırımsos teşkilâtında bu mesele boyunca ne aytalar, bu kampaniya ne yapacaq, nenen oğraşacaq, nasıl çalışacaq? Biz, Qırımsos taqımı, siyasiy mabüsler, olarnıñ qorantaları, işğal etilgen Qırımda ğayıp olğanlarnıñ qorantalarını destek etmek içün teşkil etken Evde bekleymiz leyhasını başlatqanımıznı bildirmekten memnünmiz. Kampaniya eki seviyede çalışacaq. Birinci seviyede videorolikler çalışacaq, anda meşur insanlar ayatında ve evinde siyasiy mabüslerniñ azat etilecegini, ğayıp olğanlarnıñ evge qaytqanını ve Qırımnıñ serbestligine qavuşqanını beklegenlerini aytacaq. Ekinci seviyede ise kampaniya siyasiy mabüs ve olarnıñ qorantalarına, ğayıp olğanlarnıñ ailelerine destek mektüplerini yollacaq. Böyle teşebbüske nasıl qıymet kesesiz? Bu aslında ilk böyle bir yañı bir şey degil. Lâkin işte böyle semereli şekilde çalışmaları içün kampaniyanı demek başlatqanlar. Bunen bir fayda köresizmi bunda? Bu güzel, menimce, aktsiya. Niçün deseñiz, bu asılında apislerde yatqan vatandaşlarımızğa bir taraftan ruh bere ve ekinci taraftan devlet tarafından basqı biraz eksile öyle vaqıtlarda. Ekinci taraftan qorantasına, qorantasını ruhtan tüşürtmey. Yani, bilesiñ, birge bir böyle vaziyette birge bir qalğan qoranta, o, ümütten de üzüle bile, ruhtan da tüşe bile ve neticesi çoq zor ola bile. Amma bu böyle ruh bergen, qol tutqan, göñülni kötertken bir aktsiya. O, çoq güzel Beş aktsiya, yıldan menimce. berli mında bulunğan qırımtatarlar, faaliyetçiler, qırımdakiler ne yapma degen sualini özüne bereler. Qırımtatar Milliy Meclisi ve Refat ağa Çubarov Qırımğa bir yürüşni ilân etti. Ve aytılğanına köre, demek, Türkiyede, hususan İstanbulda Qırımtatar dernegi de bu yürüşni destek etken ve bu dernekniñ yolbaşçısı Celâl İçten bu aqta böyle bildire, keliñiz onı diñleyik. Yürüyüşe ben şu açıdan bakıyorum, Rusiyanıñ qapısına gidip devamlı dayanmaq lâzım. Konsolosluk mu olur, sınırı mı olur, bunı qırımtatarları yapması lâzım. Qırımtatar Milliy Meclisi, bence, doğru ve yerinde bir qarar almıştır. Eksikleri vardır yalnız. Eksikleri şu, bana göre, Rusiye Federasyonu içinde yaşayan, orada türk toplumları var, türk ve müslüman toplumlar, işte Kazan tatarları, Başkırtlar ve Kafkas halkları var, Nogaylar var. Mesela bu yürüyüşte Altın Ordu İmparatorluğu bayrağının mutlaka olması benim gönlümden geçen ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de bayrağı olması lazım. Çünkü en büyük diaspora Türkiye'de, ak topraklarda yaşıyor. Vallahi ben pek basabileceğini, oradan müsaade edeceğini zannetmiyorum ama kapıya kadar dayanmak bile Kırım'a girmek manası gelir zaten yani. Onu yapmak. İşte biz buradan vazgeçmedik, orası bizim toprağımız ve biz Ukraynalılarla beraber yaşıyoruz demektir bu zaten. Ukrayna topraklarından Kırım'a doğru yapılacak olan bir yürüyüş, içeri girip girmemek çok anlamlı değil yani. Bütün dünyada ses getirecektir yani. Dep aytqan Celâl İçten. Siz baracaqsızmı? Şahs olaraq, ebet, iştirak etmeye niçün yoq. Amma men bellesem, bizler bu aktsiyadan ğayrı, biz milliy meselemizni endi biraz başqa seviyege kötertmek kerekmiz. Ve men bellesem, bu aktsiyalar olmaq kerek, ve lâkin bizler tırışmaq kerekmiz, Milliy Meclis tarafından. Asılında tırışmaq kerekmiz, dünya konferentsiyasını keçirip, Aynı zaman Qırım meselesi aqqında, Qırımnen bağlı onıñ işğalden quturuş, qutarmaq meselesinde halqara konferentsiyası olmaq kerek. Lâkin aktsiyağa qaytsaq, kene de eger böyle yürüş teşkil etilse, siziñ tüşünceñizge köre maqsat nede? İşte maqsat tek informatsion meselesi, amma menim aytqanım bu başqa bir şekilli aktsiya. O, anda tevsiyeler ola bile, niçün degende, o, bu konferentsiyağa iştirakçi, bu halqara teşkilâtlarnıñ tarafından iştirakçileri ola bile, dünyada belli insanlar, belli siyasetçilerniñ iştiragi ola bile ve olarnıñ tevsiye vesiqaları onı nesi olmaq mümkün. Añlaşıldı. Çoq sağ oluñız. Olarnıñ tesiri büyükçe ola bile. Sinaver Kadırov, qırımtatar milliy areket iştirakçisi studiyamıznıñ musafiri edi. Teşekkürler. Mın ise, sayğılı dostlar, daa bir kere haytırlatmağa ister edim, şimdi biz canlı yayında sizlernen kördik, Moskvanıñ, demek, merkezinde saat 18 onda üç belli olmağan insan FSB idareciligi içerisine kirip, anda ateş açmağa başlağan, demek, eki insannı öldürgenler. Şimdi alınğan malümatlarğa köre, bu ateş açqanlarnıñ daa ekisini ateş devamında uquq qorçalayıcı organlar işte atıp öldürdi, daa birisi ile şimdi taqiqiy areketler alıp barıla ve biz bu aqta ATR telekanalınıñ yayınlarında aydınlatacaqmız, sizlerge tarif etecekmiz. Onıñ içün bizler ile oluñız, sayğılı dostlar, beş daqqadan haberlerni seyir etmege unutmañız. Körüşkence.